الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah, marilah kita kembali mentajdid rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas seluruh anugerah dan karunia yang telah dilimpahkan kepada kita, yang mana karunia dan anugerah yang Allah Subhanahu wa taala telah limpahkan kepada kita tak seorang pun yang mampu mengiranya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau sekiranya kalian ingin atau berkehendak untuk mengira atau menghitung nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka tidak seorang pun di antara kalian yang mampu melakukannya. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita, seorang insan yang senantiasa merindui kita, menyayangi kita, mendoakan kita. Dialah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga baginda, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, sebelum kita memulakan kajian kita daripada dua kitab, yang pertama adalah kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqi Ahli Tasawuf, ila Haqa'iqi Tasawuf, dan yang kedua adalah kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Maka insyaallah kita akan memulakan dengan membaca salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda dan bukti kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Seterusnya kita akan memulakan dengan pengajian kitab Haqa'iq Anit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Asy-Syaikh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Petang ini kita akan memulakan dengan kitab Haqa'iq pada muka surat 47. Ya, saya cadang kepada para sahabat untuk download kitab Haqa'iq Anit Tasawuf ke link yang dah saya hantar ke Facebook tuh, agar
dia boleh menyimaklah ya bacaan kitab Haqaiq. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Masih lagi membahas dan memperbincangkan tentang suhbah. Saat ini beliau akan menerangkan dan menjelaskan beberapa dalil daripada Al-Quran dan hadis tentang pentingnya bersuhbah, kepentingan bersuhbah. ثانيا الدليل على أهمية الصحبة من كتاب الله عز وجل. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين والصادقون هم الصفوة من المؤمنين الذين عناهم الله بقوله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. ثانيا قال الله تعالى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. الخطاب هنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم من قبيل تعليم أمته وإرشادها. ثالثا قال الله تعالى واتبع سبيل من أناب إلي. أناب أي رجع. رابعا قال الله تعالى ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. خامسا الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. سادسا قال الله تعالى ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. سابعا قال الله تعالى حاكيا عن لسان سيدنا موسى عليه السلام حين التقى بالخضر عليه السلام بعد عزم صادق وعناء طويل وسفر شاق هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا. Dalil Al-Quran tentang kepentingan bersuhbah. Seperti yang telah dijelaskan sebelum ini, bahwa bersuhbah ini merupakan satu di antara kaidah atau manhaj yang perlu kita lalui, yang perlu kita amalkan sehingga proses pentarbiyahan berlaku atau berjalan seperti mana yang dikehendaki dan diharapkan. Dalil yang pertama daripada Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan hendaklah kamu senantiasa bersama orang-orang yang benar. Orang-orang yang benar dalam ayat ini adalah satu golongan daripada kaum mukminin yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Minal mu'minina rijalun shadaqu ma 'ahadullaha alaihi." Di antara orang-orang beriman itu ada orang-orang yang benar yang menepati apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Yang menepati apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Dua ayat pertama ini merupakan dalil yang betul-betul telah jelas menerangkan kepada kita tentang kewajiban untuk bersuhbah, untuk berguru dan membersamai orang-orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai penunjuk jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu para mursyid, para murabbi, para syekh yang boleh membimbing dan mentarbiyah kerohanian kita sehingga bolehlah kita mengecapi dan merasai rasa ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang pertama, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan orang-orang yang beriman untuk bertakwa. Ya. Maknanya tak cukup setakat beriman je. Kita kena tingkatkan iman itu menjadi takwa. Untuk meningkatkan iman menjadi kesempurnaan, takwa yang sempurna, maka satu di antara wasilah dia, cara dia adalah membersamai orang-orang yang jujur, orang-orang yang benar, yaitu dari golongan as-sadiqin. Yang dimaksud dari as-sadiqin di sini adalah para mursyid, ya, para guru, ya, para pembimbing rohani atau dokter kerohanian. Ya, untuk mencapai ketakwaan, kata Allah Subhanahu wa taala, dengan sebenar-benar takwa,
Ya, sebagai syarat pertama adalah iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan syarat yang kedua adalah bersuhbah, bersahabat, berguru kepada orang-orang yang jujur. Orang-orang yang telah sampai kepada kesempurnaan takwa dan telah pun sampai kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkenaan dengan orang-orang yang jujur yang disebutkan dalam ayat surah At-Taubah ayat 119 ini, telah ditafsirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang lain, yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Minal mu'minina rijalun shadaqu ma 'ahadullaha 'alaih." Di antara orang-orang yang beriman itu ada orang-orang yang benar yang telah menepati apa yang telah mereka janjikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah golongan para aulia. Janji apakah yang pernah mereka sampaikan dan ikrarkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yaitu janji atau ikrar untuk senantiasa mempertuhankan Allah Subhanahu wa taala, menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb, sebagai Tuhan yang senantiasa disembah dalam keadaan apapun jua dan dimanapun jua. Nah, seseorang yang telah mampu menunaikan kewajiban untuk senantiasa menghambakan diri kepada Allah, menyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala pada setiap waktu dan masa, tak kira tempat dan masa, inilah yang tergolong sebagai orang-orang yang telah menunaikan janjinya dengan sebenar-benar penunaian. Dan merekalah yang layak untuk mengajak orang lain, membimbing orang lain, demikian juga untuk mendampingi makhluk Allah Subhanahu wa taala yang bernama manusia ini untuk mendekatkan diri kepada Allah, demikian juga untuk mengenali dan bermusyahadah kepadanya. Yaitu orang-orang yang telah benar-benar menunaikan janji. Dan seluruh kehidupan kita ini adalah kehidupan yang terikat oleh janji, ya kan? Mulai daripada kita ketika Allah Subhanahu wa taala bagi soalan kepada kita di alam azali zaman dahulu, Allah Subhanahu wa taala telah mengikat kita dengan janji, komitmen. Ya. Apa dia janji yang mengikat diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu janji untuk senantiasa mempertuhankan Allah Subhanahu wa taala. Qala alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Nah, ketika mana kita telah berjanji dan telah mengakui ya, bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang akan senantiasa kita sembah, yang akan senantiasa kita jadikan tempat bersandar dan bergantung, telah kita ucapkan di masa itu, maka seterusnya Allah Subhanahu wa taala mencipta kehidupan dunia ini sebagai tempat untuk menguji adakah kita benar-benar menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang disembah, sebagai Tuhan tempat kita bersandar dan bergantung serta berharap. Maka Allah Subhanahu wa taala ciptalah kehidupan dunia ini dengan seluruh fasiliti yang Allah bagi. Tujuannya apa? Nak menguji, nak mencabar. Benarkah, adakah kita benar-benar ya, mengakui Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan dalam amalan, atau setakat ucapan je, atau setakat janji di lisan sahaja. Allah turunkan kita ke muka bumi ini untuk mencabar ya, apa yang telah kita ucapkan zaman dahulu di alam azali, ketika mana kita telah berjanji untuk senantiasa mempertuhankan Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai cabaran, ujian ya, untuk membuktikan adakah kita sebenar-benar sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, ataupun setakat ya pengakuan di lisan sahaja tanpa adanya pembuktian. Oleh sebab itu, kehidupan dunia ini adalah pembuktian. Masa kita nak membuktikan yang kita ini adalah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana apa yang telah kita ikrarkan di azali dahulu. Allah Subhanahu wa taala menurunkan nikmat. Tujuannya apa? Agar dengan nikmat itu kita membuktikan bahwa kita tidak menjadi hamba kepada nikmat, akan tetapi menjadi hamba kepada zat yang memberikan nikmat, yang memberi nikmat. Dengan cara apa? Kita ambil kita boleh ambil nikmat itu ya, kita boleh guna untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keyakinan bahwa nikmat itu adalah sesuatu yang bersumber dan berasal daripada Allah Subhanahu wa taala secara mutlak. Itu berkenaan dengan nikmat. Demikian juga yang berkenaan dengan musibah. Allah menurunkan musibah. Tujuan musibah ini apa? Untuk mencabar, untuk menguji ya, adakah kita tetap komitmen
dengan apa yang telah kita ikrarkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala di zaman azali dahulu, yaitu untuk senantiasa menjadikan Allah sebagai tempat kembali, menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat bergantung dan berharap, ya, dalam keadaan apapun juga. Allah Subhanahu wa taala turunkan musibah. Melalui musibah ini Allah mencabar kita, menguji kita. Adakah kita mampu segera kembali kepada Allah seperti mana yang telah kita janjikan zaman dahulu di alam azali itu, untuk senantiasa bergantung kepada Allah, kembali kepada Allah, ataukah mungkin kita malah menjadi hamba kepada musibah itu? Apa maksud daripada hamba kepada musibah? Seseorang menjadi hamba kepada musibah ketika mana dia ditimpa musibah dan tidak terus mengembalikan musibah itu kepada Allah dan menyadari bahwa itu adalah makhluk yang dihantar oleh Allah, yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan agar kita berlari kepada Allah. Janganlah musibah itu kita jadikan sebagai sesuatu yang mencuri hati kita, sesuatu yang memalingkan hati kita daripada bertawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah kita tergolong sebagai hamba-hamba kepada musibah. Nauzubillah. Ada di antara kita ketika mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan musibah dengan tujuan agar melalui musibah ini kita segera kembali kepada Allah, fafirru ilallah. Ada pula di antara kita yang terikat dan terbelenggu oleh bayang-bayang musibah itu. Itu aja tiap hari yang kita pikirkan. Allahu Akbar. Kenapalah susah sangat hidup saya ini? Kenapa? Tujuan musibah itu bukan agar kita jadikan sebagai hijab dalam hati kita, bukan sebagai hijab. Ya, akan tetapi dijadikan agar kita jadikan sebagai wasilah untuk kembali kepada Allah dengan cara melupakan musibah itu dan kembali mengingati Allah Subhanahu wa taala. Macam itu. Jangan fokus kepada musibah, tetapi fokuslah kepada zat yang menurunkan musibah, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Sebab tidaklah Allah Subhanahu wa taala menurunkan musibah agar kita berpaling daripada Allah dan mengingati musibah itu, akan tetapi bertujuan agar kita berlari dari musibah itu untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dalil yang pertama daripada Al-Qur'an. Adapun dalil yang kedua, firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Kahfi ayat 28, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Dan bersabarlah kamu bersama orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi dan senja hari dengan mengharapkan keridhaannya. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarkan dan mencontohkan sifat sabar kepada para sahabat yang pada masa itu tergolong sebagai ahli suffah. Ahli suffah. Yang jumlah dia tak kurang daripada 40 orang daripada golongan para sahabat. Nah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencontohkan dan mengajarkan kesabaran kepada mereka. Melalui proses apa? Suhbah. Ya kan? Ma'ah. Ya, wasbir nafsaka ma'ah, bersama, maknanya bersuhbah. Ya, bersuhbah bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tujuan mereka bersuhbah itu adalah senantiasa menyeru kepada Allah dengan mengharapkan keridhaannya. Itulah tujuan daripada bersuhbah. Tujuan kita bersuhbah pertama mempelajari sifat-sifat, ya, atau mengambil contoh sifat-sifat kemuliaan daripada seorang guru yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh yang telah mewarisi apa yang ada pada diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada ilmu, amal, demikian juga akhlak, agar kita jadikan sebagai contoh dan agar kita boleh melihat macam mana cara mempraktikkan amalan-amalan yang telah diwariskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Tujuannya apa? Nak mencari keridhaan Allah. Kita bersuhbah, kita berguru kepada guru kita, kita mengambil tarbiyah kepada guru kita, kepada mursyid kita. Tujuannya bukan agar kita menjadi wali Allah, bukan. Tujuan kita bukan nak menjadi wali Allah, bukan. Kewalian itu bukan tujuan. Tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya ada orang yang mengambil tarbiyah atau seseorang yang bersuhbah, berguru kepada seorang mursyid dengan tujuan nak menjadi wali,
ingin menjadi wali, maka sepanjang hayat dia, sepanjang hidup dia, dia tidak akan pernah mampu untuk sampai kepada matlamat yang dia inginkan, yaitu nak menjadi wali. Seperti mana yang telah diterangkan oleh Sayyidil Imam Al-Junaid radhiyallahu taala an dalam kitab Tajul Arifin. Kata beliau, sesiapa orang yang melakukan ibadah dengan tujuan untuk menjadi wali Allah Subhanahu wa taala, maka dia tidak akan pernah menjadi wali Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila sesiapa orang yang melakukan suatu ibadah kerana Allah sahaja, tanpa adanya tujuan-tujuan dan matlamat yang lain, maka mesti Allah Subhanahu wa taala akan memuliakan dia, akan mengangkat derajat dia sebagai satu di antara golongan kekasih-kekasihnya. Kita pula beribadah, tujuan kita apa? Makhluk tujuan kita. Sama ada dalam rupa, dalam bentuk syurga, pahala, kewalian, rezeki yang semakin luas. Maknanya kita menyembah Allah, ya, tetapi dengan tujuan kemakhlukan, dan itu dikira sebagai syirik khafi. Syirik khafi. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Apa perbezaan daripada syirik khafi dan syirik jali? Syirik khafi adalah menyembah Allah Subhanahu wa taala tetapi ya, dengan tujuan nak mendapatkan makhluk. Tujuan kita bukan Allah, syirik khafi lah. Kita beribadah, tetapi tujuan kita tu masih bercampur dengan keinginan-keinginan yang lain. Yang mana dikira sebagai syirik khafi. Adapun syirik adalah menyembah selain daripada Allah. Ya, syirik jali adalah menyembah selain daripada Allah. Adapun syirik jali itu adalah mohon maaf. Syirik khafi adalah menyembah Allah tetapi dengan tujuan selain daripada Allah. Atau bercampur dengan tujuan selain daripada Allah. Kita konon menyembah Allah tetapi tujuan kita pahala dan syurga, dikira sebagai syirik khafi. Adapun syirik jali adalah seseorang yang menyembah makhluk selain daripada Allah. Seterusnya firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, dan janganlah kedua matamu berpaling daripada mereka. Allahu Akbar. Kerana mengharapkan perhiasan kehidupan dunia ini. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak memalingkan pandangan mata beliau ya kepada selain para sahabat. Dan daripada ayat inilah yang menjadi dalil bahwa seorang mursyid ya, itu mentarbiah murid-murid mereka bin nazrah, dengan pandangan mata. Bukan setakat dengan ucapan dan contoh praktikal amali, tetapi juga mentarbiah murid-murid mereka menggunakan nazrah, menggunakan pandangan mata. Pandangan mata macam apa? Pandangan mata yang disertai dengan kasih sayang dan penuh harapan agar Allah Subhanahu wa taala membersihkan jiwa mereka, agar Allah Subhanahu wa taala mendekatkan hati mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan at-tarbiyah bin nazrah atau pentarbiahan dengan nazrah ini merupakan satu kaedah yang telah pun diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga telah pun dipraktekkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Satu di antara ayat yang menjelaskan tentang metode atau manhaj ataupun kaedah pentarbiahan menggunakan nazrah setelah melalui tarbiyah lisan, demikian juga contoh ya budi pekerti kepada para murid. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Baqarah, juzuk yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina adzabun alim. Wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina, jangan kamu mengatakan ra'ina, walakin zurna. Akan tetapi katakanlah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pandanglah kami, lihatlah kami dengan mata yang disertai dengan ya harapan, ya, kasih sayang, ya, kasih sayang dan harapan agar Allah Subhanahu wa taala membersihkan jiwa kalian, agar Allah Subhanahu wa taala menyucikan hati kalian daripada segala apapun juga yang menjadi hijab ya hati kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu di kalangan para sufi atau ahli tasawuf kita selalu mendengar istilah nazrah. Nazrah ya Rasulullah, nazrah ya Allah, nazrah ya aulia Allah. Ya. Orang yang tak seberapa paham, mungkin dia akan mengatakan, ini syirik.
Ya. Kenapa meminta pandangan daripada orang-orang yang telah meninggal dunia? Yang dimaksud dengan pandangan di sini bukan pandangan mata zahir, tapi yang dimaksud dengan pandangan di sini adalah doa, harapan kebaikan ke atas diri kita, ya kan? Demikian juga harapan kebersihan dan kesucian kita. Ya. Demikian juga perkara-perkara atau sifat-sifat yang baik dan mulia yang menjadi harapan para aulia, ya, agar sifat-sifat itu melekat pada diri kita, pada hati kita. Dan janganlah kamu mengikuti orang-orang yang hatinya telah kami lalaikan daripada mengikuti kami, mengingati kami, ya, serta menuruti hawa nafsunya, dan adalah keadaan itu melampaui batas. Berdasarkan ayat ini kita diperintahkan untuk menjauhkan diri daripada kawan-kawan atau para sahabat yang senantiasa mendahulukan makhluk dibandingkan Allah. Mendahulukan kepentingan diri dibandingkan kepentingan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan juga kita dilarang untuk bersahabat dengan orang-orang yang hatinya senantiasa lalai kepada Allah. Sebab bila mana kita bersahabat dengan seorang yang hatinya senantiasa lalai kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita pun akan terikut. Ya kan? Kita akan terikut. Cobalah kita jumpa bersahabat dengan kawan-kawan kita yang senantiasa berhura-hura, ya kan? Senantiasa melakukan perkara-perkara yang melalaikan, ya, yang lagolah istilah kita. Maka mesti kita akan terikut-ikut. Kita akan tengok tengok tiap-tiap hari dia buat macam itu, kita pun akan terpengaruh. Kita nak try juga, kita nak coba juga. Ya, mula-mula try je. Ya, tapi bila mana dah merasa seronok, merasa gembira dengan kelalaian itu, maka akan menjadi, ya, bertukar atau berubah menjadi sifat dalam jiwa dan melekat pada hati seorang hamba. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Oleh sebab itu janganlah kita bersahabat dan berkawan dengan orang-orang yang hatinya lalai. Sudahlah kita tak mampu menunaikan ibadah dengan baik, lepas itu pula kita bersahabat, ya, pula dengan orang yang hatinya lalai, maka kita akan semakin jauh daripada Allah. Kita akan semakin mendapatkan murka daripada Allah Subhanahu wa taala, dan itu merupakan kerugian yang cukup, ya, cukup besar. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Khitab ini ditujukan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan mengajar umatnya serta memberi petunjuk kepada mereka. Ayat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pedoman. Macam mana nak mentarbiyah para sahabat, macam mana nak membersamai para sahabat. Dalil yang ketiga daripada Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattabi' sabila man anaba ilai." Dan ikutilah jalan orang-orang yang telah kembali kepadaku. Kita diperintahkan untuk mengikuti jalan golongan orang-orang yang telah kembali kepada Allah. Apa yang dimaksud dengan kembali kepada Allah? Yang dimaksud kembali kepada Allah bukanlah orang-orang yang telah meninggal dunia, tetapi yang dimaksud atau golongan orang-orang yang telah kembali kepada Allah adalah seorang yang telah mengembalikan kesucian jiwa dan hatinya untuk senantiasa, ya, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Mengembalikan hati itu kepada Allah melalui jalan penyucian jiwa, tazkiyatun nafs, wa tarbiyatul anfus, membersihkan dan mendidik hati kita. Yang dimaksud di sini adalah golongan para mursyid, ya, guru mursyid. Kita kena mengikuti jejak langkah guru mursyid yang telah kembali kepada Allah, yang hatinya telah kembali kepada fitrah kesucian dia. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa yauma ya'uddu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana asy-syaitanu lil insani khadhula." Dalil yang keempat, firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, dan hari ketika itu orang-orang zalim menggigit, ya, dua tangannya seraya berkata, "Aduhai, kiranya dulu aku mengambil jalan bersama Rasul. Kecelakaan besarlah bagiku, alangkah baiknya
sekiranya aku tidak menjadikan si fulan ya sebagai teman akrabku. Sesungguhnya dia telah menyesatkan aku daripada Al-Quran, demikian juga daripada mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah Al-Quran itu datang kepadaku. Dan adalah syaitan itu ya, tidak mahu menolong manusia. Ayat ini menjelaskan kepada kita untuk tidak silap dalam memilih sahabat. Sebab sahabat itu akan berpengaruh dan ikut memberikan kesan dalam pembentukan karakter kita. Seperti yang telah berulang kali saya sampaikan, satu pepatah Arab yang mengatakan manjalasa janasa. Manjalasa janasa. Sesiapa orang yang senantiasa bersahabat dengan sekelompok atau segolongan orang, maka dia akan menjadi manusia yang mempunyai karakter yang sama dengan kawan yang menjadi sahabati. Bila mana seorang bersahabat dengan orang baik, maka insya Allah pada suatu masa nanti dia akan menjadi orang baik. Namun, bila mana dia bersahabat dengan orang yang jahat, maka suatu masa nanti dia pun akan menjadi orang jahat. Dan dalam ayat ini juga kita dilarang untuk bersahabat dengan orang-orang yang hatinya senantiasa lalai daripada Allah dan senantiasa mengikuti ya perbuatan atau tingkah laku syaitan. Kita kena jadikan syaitan sebagai musuh, jangan pula kita jadikan sebagai sahabat. Ya, memanglah kita sadar yang syaitan ini adalah musuh kita, tetapi selalunya dalam kehidupan nyata kita jadikan syaitan ini sebagai sahabat. Dalam beberapa ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjelaskan tentang bahwa syaitan itu adalah musuh yang kita kena senantiasa menjauhkan diri daripadanya. Contoh misal dalam surah Al-Ahzab, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu, maka jadikanlah ia sebagai musuh. Ya kan? Sebagai musuh, jangan pula kita jadikan sebagai sahabat. Dalam ayat yang lain juga Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiban wa la tattabi'u khutuwatis syaitan. Wahai para manusia, makanlah daripada makanan yang halal dan elok, dan janganlah kalian mengikuti jejak langkah syaitan. Sebab syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Dan syaitan ini terbahagi menjadi dua kan? Syaitan manusia dan syaitan jin. Syaitan jin itu memang kita tak pernah jumpa, kita tak pernah tengok lah kan. Sebab dia tak boleh nampak oleh mata zahir kita. Adapun syaitan manusia dalam rupa manusia, ramailah kan. Orang yang selalu mengajak kita kepada kelalaian, maka dikira sebagai syaitan dari golongan manusia. Orang yang senantiasa terjebak, bergelimang dosa, dan mengajak kita untuk melakukan dosa, maknanya dia adalah syaitan dalam rupa manusia. Na'udzubillah, summa na'udzubillahi min dzalik. Dalil yang kelima daripada Al-Quran, Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Teman-teman karib atau teman-teman rapat pada hari itu, yaitu di akhirat nanti, sebahagian mereka menjadi musuh kepada sebahagian yang lain kecuali orang-orang yang bertakwa. Ayat ini menjelaskan bahwa manfaat atau munafaat daripada bersahabat dengan orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang elok, orang-orang yang beriman, orang-orang yang bermakrifah kepada Allah, munafaat dia bukan setakat kita peroleh di dunia ini, akan tetapi juga kita akan memperoleh munafaat dia di akhirat nanti. Ya, dia akan menolong kita, dia akan bagi syafaat kepada kita, dia akan membela kita, ya kan? Dia akan memohonkan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat nanti. Macam tu. Seperti mana yang telah diterangkan oleh banyak hadis baginda Rasulullah SAW tentang bahwa di akhirat nanti orang-orang yang bersahabat dan saling mencintai kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ketakwaan, maka akan saling memberi syafaat. Ya, saling memberi syafaat. Ya. Oleh sebab itu kita kena carilah sahabat-sahabat yang elok, sahabat-sahabat yang bertakwa, sahabat-sahabat yang bermakrifah kepada Allah, agar manfaat daripada persahabatan dan perkawanan itu kita akan rasai, kita akan kecapi sama ada di dunia ini, demikian juga di akhirat nanti. Dalil yang keenam, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Furqan ayat 59,
Tsumma stawa 'alal 'arsy ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Kemudian dia bersemayam di atas arsy. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pemurah, maka tanyalah tentang Allah Subhanahu wa taala yang lebih mengetahui, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga pewaris beliau. Ayat ini menerangkan kepada kita, ya, bila mana kita ingin mengenali Allah Subhanahu wa taala yang Maha Rahman, maka kita kena belajar, kita kena bertanya, kita kena membersamai orang-orang yang telah mengenali Allah Subhanahu wa taala, daripada golongan orang-orang yang mempunyai kepakaran tentang apa kerohanian. Siapakah mereka? Para aulia. Para aulia, orang-orang yang telah mengenali Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar pengenalan. Dalil yang ketujuh, Allah Subhanahu wa taala berfirman melalui lisan Sayyidina Musa alaihissalam, seperti mana yang telah diceritakan kisah ketika Nabi Musa alaihissalam berjumpa dengan Nabi Khidir alaihissalam, yaitu selepas keazaman yang tulus dan jujur, kepenatan yang lama, serta permusafiran yang penuh dengan kesusahan. Nabi Musa bertanya kepada Sayyidina Khidir, "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda?" Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Bolehkah aku mengikutimu supaya kamu mengajarkan kepadaku ilmu yang benar-benar di antara ilmu-ilmu yang telah diajarkan kepadamu? Ya. Sayyidina Khidir menjawab, sesungguhnya kamu sekali-kali tidak akan sanggup untuk untuk bersabar bersamaku. Dalam ayat ini, Sayyidina Khidir tidak menghalau dan tidak melarang Nabi Musa untuk bersahabat dengan Nabi Khidir, sebab tujuan daripada Nabi Musa untuk bersahabat dan Nabi Khidir adalah untuk berkongsi ilmu, kan? Ya, berkongsi ilmu. Dan ayat ini juga mengajarkan kepada kita bahwa hendaklah kita bersahabat dengan orang-orang yang mengenali Allah, seperti mana Nabi Musa meminta persahabatan kepada Nabi Khidir dan juga meminta agar Nabi Khidir mengajarkan ilmu-ilmu kerohanian itu kepada Nabi Musa. Nanti pula ada orang yang bertanya, Ustaz, bukankah Nabi Musa itu adalah seorang nabi dan rasul dan golongan ulul azmi minar rusul? Kenapa pula datang belajar kepada Nabi Khidir atau kepada Sidi Khidir? Manakala Sidi Khidir ini para ulama berbeza pendapat. Ada di antara golongan ulama yang mengatakan bahwa Sayyidina Khidir ini adalah seorang wali abdun soleh. Demikian juga ada orang yang para ulama yang berpendapat bahwa Sayyidina Khidir ini adalah seorang nabi dari golongan Bani Israel, tetapi tidak sampai kepada pangkat kerasulan. Bukan rasul, tetapi setakat sebagai seorang nabi. Jadi jawaban dia macam mana? Jawaban dia macam ini. Yang pertama, melalui peristiwa ini, melalui kisah ini, kita diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersifat tawadhu. Setinggi apapun ilmu dan derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka kita kena bersifat tawadhu kepada orang-orang yang kedudukan dia mungkin lebih rendah dibandingkan kita. Ya kan? Itu yang pertama. Yang kedua, kata para ulama, ayat ini bukan sedang menceritakan tentang Nabi Musa yang sedang menuntut ilmu kepada Sayyidina Khidir. Ya kan? Tetapi sedang menceritakan tentang kaifiat atau tata cara bersuhbah dan berguru kepada seorang guru. Boleh paham tak maksud saya? Ya. Jadi ayat ini tidak menceritakan, bukan sedang membahas tentang perbandingan antara Nabi Khidir dan Sayyidina Musa alaihissalam yang merupakan satu di antara Nabi dan Rasul ulul azmi minar rusul. Tetapi Nabi Musa alaihissalam sedang mengajarkan kepada umat, kepada manusia, macam mana cara berguru kepada seorang guru. Ya. Jadi bukan sedang menceritakan tentang perbandingan, bahwa ternyata Nabi Khidir ilmu dia lebih luas dibandingkan Nabi Musa sebab Nabi Musa datang belajar kepada Nabi Khidir. Bukan. Kita jangan tersilap faham. Ya, para nabi dan rasul, apatah lagi golongan daripada ulul azmi, mestilah ilmu mereka lebih tinggi dibandingkan seseorang yang kedudukan dia masih lagi
dikhilafkan oleh para ulama. Ada di antara para ulama yang mengatakan dia adalah seorang nabi dari golongan Nabi Bani Israel, dan juga ada yang mengatakan bahwa Khidir ini adalah seorang abdun soleh, seorang wali yang soleh. Ya kan? Jadi ayat ini sedang menjelaskan kepada kita tentang kaifiat, bukan sedang menceritakan kepada kita tentang perbandingan. Ramai orang yang tersalah paham. Ya. Malah dulu masa saya masih belajar ke Mesir lagi, ada orang sahabat rapat saya menakal ayat ini, lalu dia berkata kepada saya lah, boleh jadi seorang wali itu ilmu dia lebih luas dan lebih tinggi dibandingkan seorang nabi dan rasul, malah ya seorang nabi dari rasul daripada golongan ulil azmi. Contohnya Nabi Musa yang datang belajar kepada Nabi Khidir. Oh, salah. Itu tak betul. Ayat itu bukan sedang menjelaskan tentang perbandingan ilmu, tetapi sedang menjelaskan tentang kaifiatus suluk, kaifiatus suhbah bersama seorang guru. Ya, jangan tersalah faham. Sebab bila mana kita tersalah faham, maka boleh mentangkis atau boleh mengurangkan ya, kemuliaan dan kedudukan seorang nabi dan rasul, dan itu boleh mencederai, dalam bahasa Melayu, mencederai. Ya, atau merusakkan akidah kita. Ya, akidah kita kepada para nabi dan rasul, yang mana para nabi dan rasul ini adalah golongan khas daripada golongan orang-orang yang beriman, ya, yang mendapatkan keistimewaan daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga mendapatkan ismah daripada Allah Subhanahu wa taala. Seluruh mereka adalah maksumin, mendapatkan ismah, pemeliharaan daripada kekurangan, daripada keaiban, daripada dosa-dosa sekecil apapun dosa-dosa itu. Adapun para wali, dia orang tetap berdosa lah. Dia orang tetap ada dosa. Para aulia itu seluruhnya tetap berdosa, tetapi dosa mereka bukan macam dosa kita. Ya, kalau dosa mereka itu, mereka terus sedar. Ya, terus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sangat mudah. Kalau kita ini nak kembali kepada Allah setelah melakukan dosa, memang ambil masa juga lah kan. Perlu kepada masa. Ambil masalah, mungkin sehari dua barulah kita boleh kembali kepada Allah. Adapun para aulia, ketika mereka melakukan dosa mereka bukan macam kita, ya kan? Dosa mereka adalah dosa ya dalam keadaan golabah, tak sengaja lah istilah kita. Bukan saja-saja nak buat dosa, bukan macam kita. Kalau kita ini memang sajalah kita buat cadangan. Oh, esok saya nak macam-macam lah kita buat. Ya, cadangan dosa. Cadangan maksudnya kita rencanakan, kalau dalam bahasa Indonesia. Kita rencanakan untuk melakukan dosa, na'udzubillah, dan itu adalah sesuatu yang ya, dikira sebagai suatu keaiban yang cukup besar lah. Adapun para nabi dan rasul tak ada dosa langsung. Kalau para wali ya, melakukan dosa, tetapi dosa yang tidak sengaja ya, dan diampunkan oleh Allah, ma'fun anhu, dapatkan pengampunan, pemaafan daripada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya dalil daripada as-sunnah atau dalil daripada hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini beliau menyebutkan ada 6 dalil lah. Saya akan baca dulu. Salisan ad-dalilu ala ahammiyati suhbati Ad-dalilu ala ahammiyati suhbati min al-ahadits asy-syarifati. Awalan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama mathalul jalisi salihi wa jalisi su kahamil misk wa nafikhil kir. Allahu akbar. Fahamilul miski imma ay yuhziyaka ay yu'tika wa imma ay yabta'a mink. Ay yabta'a wa imma an tabta'a min. Wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan wa nafikhul kir imma ay yuhriqa thiyabaka wa imma an tajida fihi rihan muntinatan. Ya, muntinah, yang busuk, yang bau lah macam itu. Thaniyan an Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma qala qila ya Rasulullah ayu julasa'ina khairun qala man dzakkarakumullah ru'yatuh. Allahu akbar. Wa zada fi ilmikum mantiquh wa dzakkarakum fil akhirati amaluh. Subhanallah. Thalisan an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu ala dini khalili falyanzur ahadukum may khalil.
Hadis yang pertama, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang ahammiyatis suhbah, kepentingan kita bersuhbah atau berguru kepada seorang mursyid. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam Sahih Bukhari beliau. Ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya perumpamaan orang yang berkawan atau bersahabat dengan orang yang soleh, orang yang baik, dan orang yang jahat, ya, ialah seperti pembawa minyak atau penjual minyak lah istilah kita, ya, penjual minyak wangi, perfume, dan peniup dapur tungku besi, ya, kalau dalam istilah bahasa kita itu tukang pandai besi lah, ya, itu perumpamaannya. Kita bersahabat dengan seorang soleh ini macam kita sedang bersahabat dengan penjual minyak wangi. Manakala bila mana kita bersahabat dengan orang yang jahat, perangai dia perangai Firaun misal, maka seolah-olah macam kita sedang bersahabat dengan tukang pandai besi. Kalau dalam bahasa Melayu, ya, peniup dapur tungku besi atau tukang besi lah. Yang buat pisau, yang buat pedang, yang buat cangkul, yang buat kapak, macam-macam lah dia orang boleh buat. Pembawa minyak atau penjual minyak nih, ya, atau pembawa minyak mungkin akan memberikan minyak wangi kepadamu. Kalau kita bersahabat dengan penjual minyak wangi kan, walaupun kita tak ada duit, ya kan, kita rapat dengan dia, bolehlah sekali-sekala dia bagi try lah. Sini sahabatku, gunalah minyak nih, ya kan, dia bagi try kepada kita, sebab sahabat kita. Takkanlah dia kedekut sangat kepada kita kan, sebab sahabat kita. Atau mungkin kamu akan membeli minyak wangi itu daripadanya. Atau paling tidak kamu dapat menghidu. Menghidu maknanya menghirup, mencium lah dalam bahasa Melayu. Ya, wewangian yang segar, ya, daripadanya. Ya kan? Ya. Kita bersahabat dengan penjual minyak wangi ini, walaupun kita tak ada duit, sekurang-kurangnya kita bolehlah kalau dalam bahasa Jawanya itu kecipratan. Maknanya kita bolehlah melekat bau wangi itu melalui persentuhan, atau ya persentuhan baju kita dan baju dia. Atau kita jumpa dengan kawan kita berpelukan, kita tak guna perfume, maka perfume itu akan wangi dia akan melekat pada baju kita kan. Atau kalau kita ada duit, bolehlah kita beli dengan harga yang murah lah, ada diskon dia kan, diskon mungkin 100% lah kalau sahabat. Dia ambil duit itu, lepas tu bagi balik. Nah, sebab sahabat kita kan. Nah, sahabat macam tu. Allahu Akbar. Adapun pandai besi atau peniup dapur pembuat tungku besi lah istilah kita. Ya, dia mungkin akan menghanguskan pakaianmu. Ya kan? Kita dekat-dekat, dia sedang sedang membakar besi. Dia pukul-pukul besi itu nak buat pedang atau nak buat nak buat cangkul ke, nak buat kapak ataupun parang, ya. Kalau dalam bahasa Jawa itu arit lah istilah kita. Maka percikan dari besi yang dipukul itu atau api itu sendiri akan mengenai baju kita dan akan membakarnya. Macam orang yang merokok lah, orang yang merokok itu tengoklah, sarung dia, kain perikat dia, baju dia banyak lubang-lubang. Nah, sebab apa? Terkena oleh percikan daripada api itu. Demikian juga bila mana kita bersahabat dengan pandai besi, tukang pembuat, ya, pandai besi lah istilah, tukang besi kalau dalam bahasa Melayu. Maka baju kita pun akan rosak lah kan, terbakar. Lepas itu pula panas, ya kan, akan menghanguskan pakaianmu, atau paling tidak kamu akan mencium bau yang tidak menyenangkan. Ya, bau besi yang dibakar itu memang tak sedap lah kan, tak wangi lah, bau busuk. Apatah lagi jenis besi dia adalah besi tua misalkan, besi yang dah bercampur dengan karatan-karatan, besi yang dah bercampur dengan cat misal, yang dah lama dah tak guna misalkan. Bila mana dia bakar, maka dia akan mengeluarkan bau yang cukup busuk. Itulah perumpamaan seseorang yang bersahabat. Bila mana dia bersahabat dengan orang yang elok, maka keelokan akhlak dia akan menyelinap, akan menyusup masuk ke dalam jiwa kita. Kejujuran dia pun akan melekat pada diri kita melalui berkat persahabatan.
An Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma qala qila ya Rasulullah ayu julasaina khairun qala man dzakkarakumullah ru'yatuhu wa zada fi ilmikum mantiquhu wa dzakkarakum fil akhirati amaluhu. Diriwayatkan daripada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma dikatakan ya Rasulullah, wahai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawan kami yang kami duduk bersamanya mana satukah yang paling baik? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, orang yang paling baik adalah orang yang bila mana kamu melihat kepadanya boleh mengingatkan kamu kepada Allah. Inilah golongan para aulia. Para aulia ini, para sahabat sekalian, kita baru akan melihat wajah mereka yang penuh dengan cahaya takwa, penuh dengan cahaya ma'rifah kepada Allah. Tak payahlah tengok wajah dia face to face, tengok gambar je lah. Kita tengok gambar guru kita tengok gambar para aulia itu, hati kita merasa tentram, ya kan? Hati kita merasa damai, ya. Hati kita terus rindu kepada Allah. Itu bila mana kita melihat wajah atau foto, dalam bahasa Indonesia foto, kalau di sini dipanggil gambar para aulia. Tapi bila mana kita tengok gambar artis atau pelakon lah yang gila-gila itu, mesti yang terbayang oleh diri kita adalah maksiat. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Salim ya Rabb. Dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ciri-ciri atau tanda-tanda kepada seseorang mursyid yang boleh dan layak kita jadikan sebagai guru dan tempat bersuhbah, mengambil ilmu. Yang pertama kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dzakkarakumullah ru'yatuh. Yaitu seseorang yang bila mana engkau memandang kepadanya, engkau terus mengingati Allah Subhanahu wa taala. Atau kalau kata para ulama, sekurang-kurangnya mengingatkan engkau kepada dosa-dosamu, sekurang-kurangnya itulah. Ya kan? Kita tengok wajah dia, rasa bersalah kita, teringat akan dosa-dosa kita, teringat akan maksiat yang telah kita lakukan, sehingga menyebabkan kita termotivasi untuk segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda yang seseorang itu wali Allah. Walaupun dia tak guna surban, walaupun dia tak guna kopiah, walaupun dia tak guna tongkat, tak guna tasbih, itu kan. Ya, menjadi seorang wali itu tak menjadi syarat dia kena guna sorban, tak? Menjadi seorang mursyid tak menjadi syarat dia kena guna sorban, guna kopiah. Di Mesir ramai para mursyid, para ulama-ulama besar, para arifin billah yang penampilan mereka macam orang kampung je. Ada di antara dia orang yang penjual air. Air sejuk lah. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia mungkin penjual cendol lah istilah kita, penjual cendol. Mereka adalah ulama-ulama besar Azhar. Ya kan, para mursyid, para murabbi, tapi biasalah. Kita jumpa ke atas bas tuh, ya, terkadang kita tak sadar, kita tak perasan di belakang kita itu seorang mursyid yang luar biasa, yang alim, yang soleh, yang wali besar lah. Tapi dia orang naik bas bersama kita lah sambil berdiri. Ya, luar biasa. Di Mesir macam itu. Demikian juga di daerah atau di kawasan-kawasan yang lain lah. Di Yaman pun macam itu. Demikian juga di Syria. Ya kan. Ramai para aulia ini yang nampak macam biasa aja. Terkadang-kadang malah kita menyangka dia orang ini pengemis lah macam itu lah kan. Tapi bila mana kita melihat wajah mereka ini, Allah, sejuk, tentram, damai hati kita. Itu tanda yang seorang itu wali. Itu tanda yang pertama, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Yang kedua, percakapannya menambah ilmumu. Setiap percakapan, nasihat yang dibagi kepada kita menambah ilmu kepada kita. Ilmu apa dia? Ilmu tentang ketuhanan. Kepahaman kita tentang hakikat semakin meningkat, kan? Pemahaman kita tentang tauhid semakin mantap dan kukuh. Kerinduan kita kepada Allah pun semakin bertambah dan meningkat. Itu tanda yang seseorang itu wali Allah. Tapi bila mana ada orang yang bagi nasihat kepada kita, malah menyebabkan kita rasa apa? Tak bertambahlah keyakinan kita kepada Allah. Apatah lagi dia menyampaikan perkara-perkara yang menyebabkan kita terjebak dalam perdebatan. Kita dengar kalam dia, kenapa pula kita rasa diri nak berdebat? Kenapa pula kita rasa diri nak beradu argumen lah, maknanya berdebat, berbalah-balahan dengan orang lain disebabkan karena perkara-perkara khilafiyah kan, disebabkan karena
perkara yang remeh-temeh lah dalam bahasa Melayu. Ya, berkenaan dengan hukum hakam kunut, berkenaan dengan maulidi Rasul Allah, itu bukan mursyid yang sebenar. Seorang mursyid adalah seorang yang senantiasa mendamaikan dan menenteramkan jiwa kita, senantiasa mengajak kita kepada Allah, bukan kepada perbalahan, bukan kepada pertengkaran, bukan kepada perpecahan. Kalau ada seorang ulama, walaupun sorban dia 5 tingkat misalkan, tongkat dia tongkat daripada kayu abanus tuh yang paling mahal tuh, atau daripada kayu koka lah. Ya, demikian pula tasbih dia, misal katalah tasbih yang 1000 tuh, yang harga dia ratus ringgit lah. Kalau dalam bahasa Indonesia ya, jutaan lah. Tapi bila mana dia mengajak kita kepada perpecahan, kepada perbalahan, kepada pertengkaran, kepada perdebatan, itu bukan wali Allah. Bukan wali Allah. Confirm lah, itu bukan wali Allah. Sebab setiap wali Allah Subhanahu wa taala, ya, hidup mereka, gerak dan diam mereka senantiasa mengajak kita kepada Allah, bukan kepada perbalahan, bukan kepada pertengkaran dan lain-lain. Itu yang kedua. Yang ketiga pula kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta amalannya meningkatkan, ya, mengingatkan kamu kepada akhirat. Kita nampak dia salat kan, tengok Allah, rindunya kita kepada akhirat, rindunya kepada Allah. Kita pun buat salat. Ya, kita tengok guru kita membaca Al-Quran, Allahu Akbar. Ya, hati kita termotivasi. Hati kita seolah-olah tertarik lah. Cepat, mari sinilah, ikut aku. Walaupun dia tak ajak kita pun, beliau tak ajak kita, tapi kita merasa seolah-olah kita diajak. Ada panggilan dalam hati kita untuk mengikuti apa yang beliau lakukan. Itulah tanda yang seseorang itu wali. Hadis yang ketiga, an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum may yukhalil. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang lelaki itu di atas agama kawannya, maka hendaklah kamu memperhatikan dengan sesiapa dia berkawan. Nah, kualiti keimanan kita mengikut kadar kualiti siapa atau seseorang yang menjadi sahabat kita. Bila mana sahabat kita penyamun, maka kualiti iman kita adalah kualiti iman seorang penyamun. Ya kan? Demikian juga bila mana kita bersahabat kepada penyakak ke bahasa Melayu, maka kualiti iman kita pun kualiti iman penyakak. Ya. Demikian juga bila mana kita bersahabat dengan pendusta, maka kualiti iman kita adalah kualiti iman pendusta, munafik lah. Tapi bila mana kita bersahabat dengan seorang wali, bersahabat dengan para aulia, bersahabat dengan para habaib, Allahu Akbar. Walaupun kita nampak ini tak ada harga, tapi insya Allah pada suatu masa nanti kita akan terikut-ikut, kita akan terbawa lah. Ya kan? Dengan apapun daripada jenis kemuliaan yang tertampung di dalam jiwa mereka. Ya. Pengajian macam inilah yang sangat diperlukan oleh masyarakat kita sekarang. Pengajian atau kajian-kajian yang menyejukkan, ya, yang menenteramkan jiwa, yang mengajak hati kita kepada Allah. Kita kena sudahilah, kita stoplah perbincangan tentang perbalahan tuh, perbalahan politik, perbalahan khilafiyah mazhabiyah, perbalahan tentang dunia. Kita kena buang, tepikan lah. Dah bosan dah kita dengan pengajian dan kajian-kajian macam itu. Kita kena kembali kepada apa yang sebenar diperlukan oleh hati kita. Apa dia? Kesejukan, kedamaian, kan? Ilmu tasawuf lah tempat dia. Ya. Pengajian tasawuf ini adalah pengajian yang paling menyejukkan, ya kan? Menyejukkan dan menenteramkan hati kita. Hadis yang keempat, baginda diriwayatkan daripada Sayyidina Umar, an Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya wala syuhada yaghbituhumul anbiya wa syuhada yaumal qiyamati bimakanihim min Allah. Qalu ya Rasulullah fa khabbirna man hum. Qal hum qaumun tahabbu bi ruhillah ala ghairi arhamin bainahum wala amwalin yata'atawnaha.
Fa wallahi in wajad inna wujuhahum la nurun wa innahum la ala nur. Allahu akbar. Wa la yakhafuna idza khafu an-nas wa la yahzanuna idza hazina an-nas. Wa qara'a hadhihi al-aya inna awliya Allahi la khafun 'alaihim wa la hum yahzanun alladziina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Sambungan daripada ayat. Dalil yang ketiga, dari yang keempat yang menjelaskan tentang kepentingan bersuhbah atau bersahabat, berguru kepada seorang mursyid, diriwayatkan daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala an, ya, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun bersabda, sesungguhnya di antara golongan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ada segolongan manusia yang mereka itu bukanlah daripada golongan para nabi, demikian juga para syuhada. Sehinggalah para nabi dan syuhada bercita-cita, ya ghabiltumuhum ya al-anbiya wa syuhada. Bercita-cita maknanya berangan-anganlah, ya, menginginkan, ya, kedudukan tempat mereka yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Maknanya orang istimewa lah, walaupun bukan tergolong sebagai para nabi dan rasul, tapi tergolong sebagai orang-orang yang istimewa yang menyebabkan golongan lain berkeinginan untuk mendapatkan kedudukan dan kemuliaan mereka. Menggunakan yaqbit, ghibtah, ya kan? Bukan hasad. Kalau hasad ini dosa lah, kalau ghibtah adalah suatu kemuliaan. Wahai Rasulullah, ya, kabarkanlah kepada kami siapakah mereka itu. Tolong ya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagi tahulah kepada kami ciri-ciri mereka itu apa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka ini tanda yang pertama, ciri yang pertama. Mereka ialah suatu kaum yang saling berkasih sayang karena Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan mereka tidak mempunyai ikatan darah. Ya, bukan bersaudara, tidak mempunyai nasab yang, ya, saling terhubung antara mereka, dan bukan tidak ada hubungan bisnis yang mengikat hati mereka. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu di antara tanda mereka yaitu golongan-golongan yang akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti, yang menyebabkan para nabi demikian pula para syuhada, ya, berkeinginan untuk mendapatkan apa yang Allah anugerahkan kepada mereka. Satu di antara tanda mereka adalah seseorang yang saling mencintai karena Allah. Bukan karena hawa nafsu, bukan karena kepentingan bisnis, bukan disebabkan karena ada kehendak ataupun harapan-harapan keduniaan. Bila seseorang itu boleh mencintai karena Allah, bila mana dia telah pun sempurna mencintai Allah. Seseorang tidak akan pernah mampu dan boleh saling mencintai karena Allah kecuali bila mana hati dia telah pun sempurna dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala. Cintai Allah dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu. Dengan sebenar-benar kecintaan barulah kita boleh mencintai antara sesama karena Allah Subhanahu wa taala. Demi Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya muka-muka atau wajah-wajah mereka penuh dengan cahaya. Allahu akbar. Dan mereka berada di atas cahaya. Muka mereka penuh dengan cahaya. Cahaya daripada manakah itu? Bukan cahaya daripada kamera, bukan cahaya daripada handset dan HP kita. Ya, HP maknanya handphone lah dalam bahasa Indonesia. Bukan cahaya daripada lampu yang ada kat sini, tapi cahaya yang terpancar daripada nilai-nilai makrifah yang ada dalam jiwa mereka. Nampak pada wajah mereka. Ya, kesan daripada cahaya itu ada pada wajah. Dan mereka senantiasa berada di atas cahaya, maknanya senantiasa mendapatkan sokongan, mendapatkan perlindungan, penjagaan, taufik, hidayah, inayah, keberkatan, pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak takut di hari di mana manusia semuanya takut di akhirat nanti. Ya. Dan mereka tidak bimbang, ya, ketika manusia bimbang di akhirat nanti. Demikian juga di dunia inilah, ada musibah dia orang rileks. Sebab dia orang yakin bahwa semuanya adalah pengaturan Allah. Takkanlah Allah Subhanahu wa taala menurunkan musibah kecuali musibah itu adalah satu di antara wasilah atau perantara agar kita boleh gunakan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala menurunkan suatu musibah kecuali sebagai ungkapan cinta dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha idza ahabba aqwaman ibtalahum." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bila mana mencintai segolongan kaum, satu di antara tanda yang Allah Subhanahu wa taala cinta kepada mereka adalah
senantiasa menurunkan musibah. Musibah yang Allah turunkan pada hari ini maknanya sebagai bukti dan tanda yang Allah cinta kepada kita. Ya kan? Oleh sebab itu jangan komplain, tak payah nak komplain. Jangan protes, terima aja lah. Redha. Sambil kita melakukan asbab. Ya kan, kita jaga diri kita, jaga jarak 1 meter, 2 meter, jangan selalu jumpa, jangan banyak jumpa dengan orang lain lah. Ya, jangan bersentuhan tangan, kulit, ya kan. Kita kena guna mask. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia masker, kita pula di sini mask. Ya kan, sama aja asal kata dia kan. Demikian juga ya, kena rajin-rajin basuh tangan, ya kan. Tapi hati kita kena redha lah kepada Allah. Adapun yang kita buat pada zahir kita itu adalah tuntutan syariat. Adapun tuntutan daripada ajaran tasawuf, tuntutan daripada adab ubudiyah kita kepada Allah adalah redha dalam hati. Senang je kan hidup ini? Senang je, senang. Tapi kita yang saja-saja buat hidup kita susah dan ya, penuh dengan beban. Baginda sallallahu alaihi wasallam kemudian membaca satu ayat dalam surah Yunus, ya, ayat 62. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ingatlah sesungguhnya wali-wali Allah Subhanahu wa taala itu adalah ya, orang-orang yang ya, tiada kekhawatiran terhadap mereka, tak ada rasa risau, tak ada rasa khawatir dan tidak pula merasa sedih hati. Ada orang mencaci, dia orang rileks, ya, santai. Ada orang memuji, dia orang tak merasa terpuji. Ada musibah, dia orang boleh senyum lagi. Ya kan? Duit dia hilang, biasa aja. Sebab memang pada mulanya, pada asalnya kita tak punya duit kan? Allah yang bagi. Ya. Ketika mana duit itu hilang atau diambil oleh orang lain, maknanya kita kembali kepada asal kita lah, yang tidak memiliki sesuatu apapun. Tak ada masalah pun sebenarnya. Tapi ketika mana harta benda dunia ini telah masuk ke dalam jiwa kita, dan ketika dunia itu hilang atau diambil orang lain, kita merasa kehilangan sebab kita dah menyangka dan mengira bahwa dunia itu adalah milik kita. Na'udzubillah. Dan itulah yang merupakan puncak kepada penderitaan dalam hidup kita. Ketika mana dunia itu telah kita jadikan sebagai kekasih, kita letak dalam hati kita. Ya kan? Dan hubbud dunya ra'su kulli khati'atin, seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda. Cinta kepada dunia adalah puncak kepada seluruh perbuatan dosa-dosa besar. Puncak kepada seluruh perbuatan dosa. Nak tanda ke? Nak tahu ke? Ya. Yang dunia itu telah masuk ke dalam hati kita. Nak bukti, nak tanda. Senang dia sebenarnya. Saya pernah sampaikan dah kepada jamaah, sebagian jamaah. Misal katalah kita ada kereta, ya kan? Sekarang musim karantin kan? Karantin, kita duduk kat rumah aja kan? Kita stay kat rumah aja. Kita parking kereta kita kat bawah atau depan rumah kita. Kebetulan rumah kita ini berhampiran dengan jalan besar. Ya, suatu pagi kita keluar rumah, tengok kereta kita ada yang tergores. Ada yang kalau dalam bahasa Melayu itu ada yang calar lah, calar. Maknanya tergores. Sakit hati kita. Marah hati kita. Kita marahkan, siapa yang buat macam ni? Dia tak tahu ke, ini kereta mahal lah. Kenapa pula dia buat macam ni? Nampak tak sesuatu benda yang pelik kat situ? Coba kan. Yang tergores itu adalah kereta. Kereta yang tergores, kenapa pula hati kita yang sakit? Apa kena mengena dia kan? Coba. Yang tergores adalah kereta, tetapi yang sakit hati kita. Sepatutnya kereta itulah yang kena sakit kan, sebab kereta itu yang tergores. Kereta itu yang calar, tapi hati kita pula yang sakit. Itu tanda bahwa hakikat kereta itu kita letak dalam hati. Sehingga bila mana kereta itu hilang, ya calar, tergores, hati kita pun tergores. Ya kan? Senang deh, nak mengesan adakah dunia itu telah masuk ke dalam hati kita dan telah kita cintai. Bila mana dunia dan harta benda yang kita cintai itu hilang atau dicuri orang lain, hati kita sakit, itu bermakna bahwa dunia itu telah masuk dan menyelinap ya, dalam hati kita. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Seterusnya dalil yang kelima, panjang lagi nih.
Oke, tak apalah. Ya, selamat menunaikan ibadah sholat maghrib untuk kawasan Indonesia bagian timur lah. Ya, di Makassar, Sulawesi. Adapun di Jawa, ya, lambat lagi, belum lagi kan. Sama dengan di Kuala Lumpur belum lagi. Baki dalam 45 menit lah baru masuk waktu sholat maghrib. Hadis yang kelima, an Abi Dzarrin radhiyallahu taala anhu, ya, qultu ya Rasulullah, ar-rajulu yuhibbul qauma wa la yastati'u an ya'mala 'amalan. Ya, qala sallallahu alaihi wasallam, anta ya Aba Dzarrin ma'a man ahbabta. Daripada Sayyidina Abu Dzar radhiyallahu taala anhu berkata, wahai Rasulullah, seorang lelaki, ya, mengasihi atau mencintai suatu kaum, ya, sedangkan dia tidak mampu melakukan amal dengan amalan mereka. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, engkau wahai Abu Dzar bersama sesiapa yang engkau kasihi dan engkau cintai. Bila mana kita mengasihi, mencintai para aulia, walaupun amalan kita tak sehebat para aulia, maka di akhirat nanti kita akan dihimpunkan bersama para aulia, bersama para nabi, bersama ahli bait baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis yang lain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ya, yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah. Seseorang akan dihimpun, ya, atau dibangkitkan bersama sesiapapun yang dicintainya di akhirat nanti. Oke, hadis yang keenam, ini hadis yang terakhir, ya, yang dinakal oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Isa, yang menjelaskan atau menerangkan tentang dalil kepentingan bersuhbah. Daripada Sayyidina Hanzalah radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu telah menjumpai aku, lalu bertanya, bagaimanakah keadaan wahai Hanzalah? Jawabku, ya, Hanzalah ini adalah orang munafik. Nafaqa Hanzalah, kata Sayyidina Hanzalah kepada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Subhanallah. Ya, inilah tanda dan bukti betapa lembut dan mulianya hati para sahabat. Ya, ya. Kalau kita jumpa dengan kawan kita, dia tanya tentang hal keadaan hati kita, mungkin kita cakap, oh alhamdulillah hari ini saya semakin bertakwa kepada Allah. Alhamdulillah salat malam saya bertambah 10 rakaat. Alhamdulillah bacaan Quran saya semakin bertambah 1 juz hari ini. Alhamdulillah salawat saya 2000 3000. Masya Allah. Ya. Orang yang hatinya bersih, dia akan senantiasa merasa kotor. Seperti mana yang dicontohkan oleh Sayyidina Hanzalah ini. Bila mana Sayyidina Abu Bakar bertanya, wahai Hanzalah sahabatku yang kukasihi, bagaimana keadaan hatimu saat ini? Kata beliau, nafaqa Hanzalah. Ya. Hanzalah telah munafik. Lalu Abu Bakar berkata, subhanallah, apa yang engkau ucapkan nih? Seolah-olah baginda Sayyidina Abu Bakar cakap, tak payahlah cakap macam tu, tak elok lah. Ya, awak ni, tuan ni adalah orang yang mulia, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, janganlah cakap macam tu. Tapi seorang yang hatinya lembut, dia akan senantiasa merasa buruk, dia akan senantiasa merasa jahat, penuh kekurangan dan keaiban. Ya, jawabku kata Hanzalah, ya, ketika kami berada di samping baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kami dengan surga dan neraka seolah-olah kami melihat dengan mata kepala. Ya. Tetapi bila mana kami keluar daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami sibuk dengan anak istri serta tugasan harian. Ya. Maka kami banyak lupa. Allahu Akbar. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu berkata, demi Allah sesungguhnya kita mesti bertemu dengan keadaan seperti ini. Kata Sayyidina Abu Bakar, semua orang mestilah, ya, berlaku dalam diri dia seperti mana yang berlaku pada diri kamu. Saya juga macam itu, kata seolah-olah Sayyidina Abu Bakar cakap macam itu. Saya ini kalau jumpa dengan baginda Rasulullah, duduk bersama baginda Rasulullah di majelis, saya merasa dekat, ya. Saya merasa dan ketentraman hati bersama Allah, ya, dan juga bersama baginda Rasulullah. Tapi bila mana saya balik rumah, jumpa anak istri, jumpa
kawan-kawan, ya, banyak aktiviti kat luar, maka menyebabkan hati saya lalai daripada Allah. Kata Sayyidina Abu Bakar, itu biasa aja. Kami orang pun macam itu juga. Macam itulah istilah dia. Agak-agak macam itulah. Abu Bakar segera beredar menemui baginda Rasulullah SAW. Ini kehebatan para sahabat. Ya, ketika mana hati mereka, ya, merasa ada sesuatu yang tak betul lah dalam hati mereka, mereka terus datang berjumpa dengan mursyid mereka. Siapakah dia? Baginda Rasulullah SAW. Terus datang berjumpa dengan baginda Rasulullah. Kalau kita agak-agaknya apa yang kita buat? Tak tahulah. Adapun para sahabat nih, bila mana ada masalah dalam hati mereka, dalam jiwa mereka, ada sesuatu yang rasa-rasanya ada sesuatu yang tak betul lah, dia orang terus datang jumpa dengan mursyid mereka. Siapakah mursyid mereka? Baginda Rasulullah SAW. Demikian juga kita. Bila mana kita di bawah pentarbiahan seorang mursyid, ada sesuatu yang tak betul berlaku dalam diri kita, jiwa kita, kita kena segera datang jumpa dengan guru kita. Bagi tahu, ya Syekh, ya, kenapa pula saya kedekut sangat? Tolonglah Syekh, ya, obati sifat kedekut saya nih. Jangan pula masa kita jumpa dengan guru itu, kita nampak kita berlakon lah. Ya, berlakon lah sini cakap. Ya, berpura-pura menunjukkan bahwa kita ini pemurah, kita ini tak ada dosa, kita ini hati kita lembut. Na'udzubillah. Semakin gila lah penyakit kita itu, semakin menjadi-jadilah. Kita datang jumpa dengan Syekh itu, kita kena sampaikan dengan jujur apa yang sedang berlaku dalam hati kita. Bila mana kita rasa diri ada sifat kedekut dalam hati kita, kita bagi tahulah kepada Syekh. Syekh, mohon maaf, ya, saya rasa dalam jiwa saya ini ada penyakit kedekut lah nih. Ya, tolonglah bagi tahu macam mana nak buang penyakit kedekut tu. Lepas tu pula bagilah nasihat kepada saya, doakanlah saya. Ya kan, macam tu. Demikian juga sifat-sifat yang lain. Jangan pula kita sembunyikan di hadapan Syekh. Kita kan dokter lah kan. Kita kena bagi tahu lah apa yang berlaku pada diri kita bila mana kita sakit. Bila contoh misal kata kita cerik berit, bagi tahu lah, dokter mohon maaf, ya, saya cerik berit nih, kepala saya pening. Yang pening itu kat sini, bukan kat sini, tapi kat sini. Bagi tahu lah tempat dia kan. Maka Syekh akan dokter itu akan bagi tahu, obat yang sesuai untuk tuan, obat dia ini makan 3 kali sehari. Atau kalau dalam bahasa Indonesia, minumlah obat ini 3 kali sehari. Demikian juga yang lainnya. Maka aku dan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu segera beredar menemui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku berkata, ya Rasulullah, Hanzalah telah munafik. Allah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa yang berlaku pada dirimu? Situlah. Baginda Rasulullah dengan lemah lembut bertanya, wahai sahabatku Hanzalah, apa sebenarnya yang berlaku pada diri kamu tuh? Kenapa pula kamu cakap yang kamu ini munafik? Kalau kita jumpa dengan guru kita, saya hebat Syekh, saya buat nih, saya dah buat ini, bla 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 bla, semakin menggila lah penyakit kita. Ya kan? Ya. Jawabku, Sayyidina Hanzalah menjawab kepada baginda Rasulullah, wahai kekasih Allah, wahai Rasulullah, ketika kami berada di sampingmu, bersamamu, ya, kami mengingati engkau baginda mengingatkan kami, ya, dengan surga dan neraka, seolah-olah kami melihat dengan mata kepala surga dan neraka itu. Dan apabila kami keluar daripadamu tidak bersamamu, ya, kami sibuk dengan anak dan istri serta tugasan harian kami. Kami banyak lupa ya Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi yang jiwaku berada di dalam genggamannya, jikalau kamu senantiasa berkekalan dengan keadaan ketika kamu bersamaku, Allahu Akbar, dan ketika, ya, dalam zikir, niscaya malaikat-malaikat akan berjabat tangan lah, bersalaman, ya, denganmu di setiap tempat tidurmu dan di jalan-jalan. Akan tetapi wahai Hanzalah, perkara ini, ya, seketika, maknanya, ya, saatan ba'da sa'ah, maknanya secara bertahap lah, secara bertahap, berperingkat, jangan paksa diri, ya, jangan paksa diri. Kenapa? Berlahan. Latih diri, mujahadah secara berlahan, barulah boleh sampai kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah,
yaitu manakala kita telah mampu untuk menyaksikan benda-benda yang tak boleh nampak oleh mata zahir kita. Kita baca sedikit lagi. Inna hadhil ahaditsa as-salifata dzikru, az-zikru sebagai fa'il daripada isim isim fa'il yang beramal seperti fi'ilnya. Inna hadhihi al-haditsata as-salifata dzikru wa katsiran ghairaha tubayyinu bimajmu'iha ahammiyat as-suhbah wa atharaha fi an-nufus wa innaha as-sabilu al-'amaliyyu lil-islahi wat-tarbiyati wa la siyama hadithu Hanzalah alladhi yuzhiru biwuduhin kaifa kanat mujalasatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tusyi'u fil qulubi Allahu akbar ya anwarul yaqin wa tuzakki fin nufusi jazwata ya al-iman wa tarfa'u bil arwahi ila mustawa malakiyyin ya aqdas Allahu akbar wa tutahhirul quluba min adrani al-maddati wa tasmu bil imani ila mustawal muraqabati wal musyahadah wasyuhud wa hakadha mujalasatu warrasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa suhbatuhum tuzakki an-nufusa wa tuqizul quluba wa tudhakkiru billahi ta'ala wal bu'du anhum yurisul ghaflata wa inshigalal qalbi bid dunya wa mailahu ila muta'il hayatiz zailah. Hadis-hadis yang telah disebutkan tadi dan juga banyak hadis-hadis yang lain ya, yang seluruhnya menerangkan kepentingan bersuhbah serta kesannya terhadap jiwa. Banyak lagi hadis-hadis yang menjelaskan tentang perlunya dan pentingnya kita bersuhbah. Dan juga menjelaskan tentang kesan-kesan daripada bersuhbah itu ke dalam jiwa kita. Ianya merupakan jalan praktikal untuk memperbaiki atau memperbetulkan diri dan mentarbiah jiwa kita. Inilah satu di antara cara terbaik ya, untuk mentarbiah diri kita. Bersuhbah, bersahabat, berguru kepada seorang mursyid. Lebih-lebih lagi hadis Hanzalah yang menyebutkan dengan jelas ya, macam mana atau bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi mampu memancarkan cahaya keyakinan ke dalam hati sanubari, menambahkan ya, ketebalan iman, mengangkat rohani ke peringkat malaikat yang suci, membersihkan hati dari kotoran, kebendaan, serta mampu menyuburkan iman hingga sampai ke peringkat muraqabah dan syuhud. Allahu Akbar. Ya. Begitu juga pendampingan atau bersuhbah dengan pewaris baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh menjadikan jiwa bersih, iman bertambah, hati hidup, ya, serta diri menjadi ingat senantiasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jauh daripada mereka boleh mewariskan sifat lalai. Kita jauh daripada para aulia, jauh dari orang-orang soleh, dari para ulama, dari para habaib, maka akan menyebabkan hati kita senantiasa lalai. Ya. Sibuk dengan dunia serta cenderung kepada kesenangan hidup yang ya, akan binasa, yang tidak berkekalan. Na'udzubillah. Oleh karena itu kita diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para ulama ya, sebelum kita buat rumah, sebelum kita beli rumah lah atau nak buat rumah, kita kena tengok dulu persekitaran ya, kawasan. Kita kena pastikan bahwa persekitaran kita adalah persekitaran yang elok. Kalau bolehlah kita berjiran atau bertetangga dalam bahasa Indonesia. Berjiran atau bertetangga dengan ya, para aulia, orang-orang soleh, para habaib, ya, ahli keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mana kita dah pastikan dah bahwa kawasan itu adalah kawasan yang yang bersih, ya, kawasan yang baik, yang elok, ya, ada para aulia, ada para ulama, ada para habaib, ya kan, orang-orang soleh lah. Barulah kita buat rumah kat situ. Tapi bila mana ya, kita mengesan dan itu adalah tempat yang tak seberapa elok, di situ ramai orang yang berjudi, minum arak misalkan, minum arak, demikian juga melakukan benda-benda atau perkara-perkara yang bercanggah dengan syariat, jangan buat rumah ke situ. Sebab akan berkesan atau akan berpengaruh pada syakhsiyah dan kepribadian kita. Pepatah Arab mengatakan al-jar qabla dar. Kena pilih siapa yang menjadi jiran kita, barulah kita bangun rumah, buat rumah.
pastikan dulu bahwa orang-orang yang menjadi jiran kita ini adalah orang yang elok, orang yang baik, barulah kita bina rumah kasih. Baru membina atau membangun rumah kasih. Wallahu a'la wa a'lam. Cukuplah pengajian kitab kita yang pertama, yaitu kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Seterusnya malam nanti insyaallah moga-moga internet oke, connection oke, line kita oke. Kita akan sambung aqwalul fuqaha'i wal muhadditsina fi ahammiyatis suhbati wa adabiha insyaallah. Untuk menunggu masuknya waktu sholat maghrib untuk kawasan KL dan sekitarnya, maka kita akan bacalah satu atau dua istilah daripada kitab Mi'rajut Tasyawufi ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Asy-Syaikh Ibnu Ajibah Al-Hasani radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allahu bih wa bi ulumihi fid dharain Allahumma amin. Kita baca satu kaidah lah yang ringkas. Muka surat 53, para sahabat yang dah download boleh tengok pada muka surat 53. Oke. Qala radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allahu bi ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi shalihin fid dharain Allahumma amin. Pada muka surat 53 yang akan menerangkan dan menjelaskan tentang istilah an-nasru wat ta'yid wal ismah. An-nasru, pertolongan. At-ta'yid maknanya sokongan. Ya, manakala al-ismah maksud dia adalah perlindungan, penjagaan, pemeliharaan. Qala radhiyallahu ta'ala an-nasru taqwiyatul jawarihi ala fi'lil khair. Ya. An-nasru, kata an-nasru dalam istilah tasawuf adalah taqwiyatul jawarihi ala fi'lil khair. والتأييد تقوية البصيرة من داخل فالباعث الباطن تأييد والبطش ومساعدة الأسباب من خارج نصر وهو جامع للهداية التي مرجعها للبصيرة العملية للبصيرة العلمية الكاشفة لما عليه الشيء بحقيقته والرشد الذي مرجعه إلى الإرادة الباعثة إلى جهة المساعدة والتسديد الذي مرجعه إلى القدرة على توجيه الحركات إلى صوب المطلوب وتيسيرها عليه ويقرب wa yaqrubu min at-ta'yidil jami' lima dzukir al-ismah. Ya, macam tu baca dia. Wa yaqrubu min at-ta'yidil jami' lima dzukir al-ismah. Ya, fa'il kepada yaqrub. Wa hiya ibaratun an judin ilahiyyin yasbahu fil batini, ya, yaqwi bihi al-insanu ala taharril khairi wa tajannubish syarri hatta yasira kamani'in fi batinihi ghairi mahsusin. Qala al-Ghazali. Fahadhihi sittatu haqa'iqa al-hidayah. Al-hidayatu war-rusydu wal-ismatu wat-tasdidu wan-nasru wat-ta'yid. Wa qad 'alimta kullaha min kalamil Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu. Wat-tahqiqu anna al-hidayata hiya taswibul 'abdi ila tariqin tuwassiluhu ila al-haqq. Wa qad yutlaqu 'ala bayaniha faqat. والرشد هو توجيه القلب إلى طريق السعادة والتسديد هو القدرة على سلوك طريق الخير وتجنب الشر والعصمة هو جود إلهي إلى آخر ما تقدم. Ya. Istilah yang ke 60, 61 dan 62 adalah istilah an-nasru wa ta'yid dan ismah. An-nasru atau bantuan ialah kekuatan atau penguatan pada jasad untuk melakukan kebaikan. Ya, an-nasru adalah kekuatan luaran. Ya, kekuatan luaran. Kekuatan tubuh badan lah. Yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita
agar kita guna untuk mendekatkan diri kepada Allah, dipanggil an-nasru dalam istilah tasawuf. Menurut Al-Imamul Ghazali, menurut Imam Ghazali ini pada mulanya beliau menakal pendapat para Sayyidi Al-Imam Ghazali, lepas itu barulah beliau bagi komentar, bagi komen, mentahqiq. Ya. Kata beliau, ya, ketika mana beliau menakal kalam Al-Imamul Ghazali, Sayyidil Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala an, beliau berkata, an-nasru, ya, adalah bantuan atau pertolongan, ya, kekuatan pada jasad untuk melakukan kebaikan atau ibadah. Kita semangat, ya kan? Sebab dah makan apa pula? KFC misal. Semangat kita untuk beribadah, oh bolehlah saya buat solat tahajud 8 rakaat malam nih. Sebab dah makan KFC dah, alhamdulillah. Maknanya KFC itu dah bagi kekuatan kepada kita, bantuan kepada kita, pertolongan kepada kita untuk melakukan ibadah pada zahir kita kan. Dia bantu makanan itu kan untuk zahir. Maka kekuatan yang dibagi oleh, yang Allah bagi melalui KFC atau makanan itu dipanggil an-nasru dalam istilah tasawuf menurut Al-Imamul Ghazali. Ini menurut Al-Imamul Ghazali. Adapun at-ta'yid ialah kekuatan basirah, kekuatan jiwa atau hati, ya, terpancar daripada dalam, yang terpancar daripada dalaman. Kefahaman kita, ya kan, kepasrahan kita, keyakinan kita kepada Allah. Bila mana keyakinan, kepasrahan, demikian juga sifat-sifat yang baik itu memberikan kekuatan kepada diri kita, ya, memberikan energi dalam diri kita untuk melakukan ibadah, maka ianya dipanggil at-ta'yid menurut Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala. Maka semangat yang datang daripada jiwa disebut ta'yid, semangat yang datang daripada hati kita, daripada jiwa kita, ya kan. Manakala tindakan dan bantuan melalui asbab, sebab akibat kalau dalam bahasa istilah kita, dalam bahasa Indonesia, daripada luaran dipanggil atau disebut nasr. Boleh paham? Ini pendapat Al-Imam Ghazali. Ya, ia menghimpun hidayah yang mana sumbernya ialah al-basirah, al-ilmiyah, cahaya ilmu yang menyingkap hakikat sesuatu. Ya, Allahu Akbar. Bila mana dua kekuatan ini bersatu padu ya, bercampurlah dalam bahasa Melayu. Kekuatan an-nasr wa ta'yid bersatu padu, menyatu, ya kan? Maka ianya akan dia akan mencipta, ya, satu kekuatan baru yang dipanggil al-hidayah. Ya, dipanggil al-hidayah. Yang mana hidayah ini adalah suatu pancaran cahaya daripada ilmu yang bersumber daripada pemahaman yang bersatu padu dengan an-nasr wa ta'yid. Boleh ya? Ya, hidayah. Ia menghimpun ar-rusyd yang bersumber daripada iradah, keinginan yang mendorong atau mengajak, memotivasi kebahagiaan, dan juga menghimpun kebaikan yang bersumber daripada kekuatan yang boleh mendorong atau menggerakkan, ya, seseorang untuk mencapai harapan dan kemudahan dalam melakukan sesuatu. Serupa dengan ta'yid apa yang disebutkan dengan al-ismah, ya, yaitu, ya, keberadaan Allah Subhanahu wa taala yang selalu terukirlah. Ya, terukir. Ya. Kalau dalam bahasa Indonesia terpatri di dalam hati manusia. Yang menguatkannya untuk melakukan kebaikan dan menjauhkan diri daripada keburukan sehingga seakan-akan menjadi benteng atau perisai dalam istilah kita. Jaga di dalam batinnya tanpa disedari. Seperti yang dikatakan oleh Al-Imamul Ghazali, dan ini merupakan pemahaman al-ismah menurut Al-Imamul Ghazali. Demikianlah penjelasan tentang 6 hakikat, yaitu hidayah, ada rusyd, ada ismah, ada ta'yid, tasdid, ada tasdid, ada an-nasr, ada at-ta'yid. Seperti yang telah engkau ketahui daripada perkataan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu taala an, kalau tak silap perkataan ini daripada kitab Ihya Ulumuddin. Sebagai keterangan yang lebih tahqiq, ya, ini menurut pendapat Sayyidi Al-Imam Ibnu Ajibah radhiyallahu taala, hidayah merupakan petunjuk kebenaran yang menyampaikan seorang hamba kepada jalan kebenaran,
kepada Allah Subhanahu wa taala, dan terkadang disebut secara umum bahwa ianya hanya sekedar petunjuk kebenaran saja. Ya, hidayah itu adalah petunjuk kebenaran, ya, yang boleh menghantarkan hati kita menuju kepada Allah. Contoh macam inilah, kita lalu di satu kawasan kan, ya, di simpang itu terkadang ada 3 lampu kan, ada merah, hijau dan kuning, betul kan? Merah, hijau atau biru? Merah, hijau dan kuning kalau tidak silap. Bila mana lampu merah berhenti, ya kan, maknanya itu adalah isyarat agar kita kena berhenti, stop. Tak boleh kita suka-suka hati terus. Ya, dalam bahasa Indonesianya, jangan nyelonong, jangan lalu, berhentilah. Bila mana lampu itu dah bertukar menjadi hijau, maka kita dibenarkan untuk lalu kat situ. Kuning, kita kena berhati-hati, ya kan, berlahanlah. Nah, isyarat yang boleh kita fahami dan menyebabkan kita boleh mengetahui apa yang menjadi tujuan daripada wujudnya lampu itu dipanggil hidayah. Ya, petunjuk atau maklumat, informasi tentang sesuatu dipanggil hidayah. Bila mana seseorang mampu mengamalkan hidayah itu dengan baik, bila mana lampu merah menyala dia berhenti, tak lalu kat situ, dia tak nyelonong, dan bila mana lampu hijau menyala dia pun jalan lalu kat situ, itu bermakna dia telah mendapatkan hidayah dan taufik. Boleh ya? Hidayah dan taufik. Perbezaan antara hidayah dan taufik itu macam ni. Hidayah itu adalah maklumat, informasi tentang sesuatu. Tetapi bila mana sesuatu itu telah diamalkan, informasi tentang sesuatu itu telah diamalkan dengan baik, maka itulah yang dipanggil dengan istilah taufik. Pengamalan terhadap hidayah. Macam itu. Adapun ar-rusyd adalah kecenderungan hati ke arah kebahagiaan. Tasdid, ya, ialah kemampuan melakukan kebaikan dan menjauhkan diri daripada keburukan. Adapun isma ialah pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala seperti yang telah diterangkan di atas. Itu secara ringkas, ya, tentang an-nasru wat ta'yidu wal ismah. Seterusnya adalah al-hikmah. Wallahu a'la wa a'lam. Setakat itu aja yang boleh saya kongsikan pada petang ini. Insyaallah kalau lain internet oke, ya, insyaallah lepas isya nanti kita akan sambung balik. Insyaallah. Moga-moga lain kita oke lah kan. Nah, tapi selalunya kalau malam nih, apatah lagi selepas di atas pukul 9 malam tuh memang lain tak seberapa oke. Ya, mungkin lain pun kena rehat juga kan. Ya, dah letih dah melayan, ya, berkhidmat kepada kita mulai daripada pagi sampai kepada malam kan. Ya, Allahu a'lam bishawab. Allahu a'lam lah. Apa sebab dia saya tak tahu. Tapi kalau siang, petang, pagi oke aja lain. Cukup sekian apa yang boleh kita muzakarahkan pada petang ini. Semoga menjadi amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan boleh menjadi asbab Allah semakin cinta dan sayang kepada kita. Demikian juga baginda Rasulullah SAW. Dan semoga kita tergolong sebagai insan-insan yang takwa dan mencintai serta mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ya, kita tutup perjumpaan kita dengan membaca selawat sebanyak 11 kali seperti mana yang telah selalu kita lakukan. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.